Xabitan, Xabitan, la truelle de Dieu, la truelle de Dieu. Mi yí dó nú sɛgbólísá. Mi ɖe kɔn nú sɛgbólísá. Mi yí dó nú sɛgbólísá. Mi ɖe kɔn nú sɛgbólísá. Mi yí dó nú sɛgbólísá. Mi ɖe kɔn nú sɛgbólísá. Sɛgbólísá. Mi yí dó nú sɛgbólísá. Sachiel. Mi ɖe kɔn nú sɛgbólísá. Chers amis téléspectateurs, que les bénédictions soient. Nous remercions tout un chacun de vous et vous informons déjà que bientôt nous aurons affaire à nos amis du signe Vierge. Mais actuellement, c'est toujours ceux du signe Lion qui sont toujours à l'honneur, parce que nous avons dit, quand on parle de Lion, c'est ceux qui sont nés entre le 23 juillet et le 22 août. Étant né entre le 23 juillet et le 22 août, votre couleur de chance est bel et bien la couleur jaune. Votre heure de prière, c'est entre 1h et 2h du matin, entre 9h et 10h ou entre 17h et 18h. En tant que lion, quand vous voulez prier, il faut appeler trois fois l'archange qu'on appelle Zérachiel. Quand vous appelez trois fois Zérachiel, vous priez, que vous soyez chrétien, que vous soyez musulman, que vous soyez vaudouiste, cet ange est un ange de Dieu. Dieu n'a pas de religion. Toute adresse que vous faites à l'univers, vous devez forcément avoir son résultat à partir de votre archange qui fait exaucer vos vœux, qu'on appelle Zérachiel. En tant que lion, vous devez quand même retenir aussi qu'il y a des aliments qui vous sont interdits, que nous avons cités ici, mais on va vous les rappeler encore une fois de plus. En tant que lion, ne consommez pas de l'huile rouge, ne consommez pas de la moutarde, ne consommez pas la viande du porc. En tant que lion, il faut éviter de porter des tenues de couleur rouge. Ça souille votre aura. En tant que lion, ne mangez pas les céréales. Quand on parle de céréales, vous avez le mil, vous avez le sorgho, vous avez, comment là, l'arachide, vous avez le maïs. Toutes ces céréales grillées, je dis bien grillées, ne sont pas favorables pour quelqu'un qui est du signe Lion de les consommer. Donc voilà déjà ce que vous devez retenir. Mais vous qui êtes du signe Vierge, amis Vierge, nous allons juste vous donner quelques informations. Quand on parle de Vierge, c'est ceux qui sont nés entre le 23 août et le 22 septembre. Donc à partir du 23 août jusqu'au 22 septembre, ceux qui seront à l'honneur, c'est bel et bien nos amis du signe Vierge. Vierge, votre jour de chance, c'est le mercredi. Votre couleur de chance, c'est la couleur grise ou la couleur cendre. On va s'arrêter là. Et pour l'émission prochaine, nous allons développer plus tout ce qui concerne nos amis du signe Vierge. Nous tenons à vous signaler, vous qui nous suivez un peu partout, précisément dans le Nord, que désormais vous pouvez suivre notre émission sur Radio Bénin Alafia. L'émission sur Radio Bénin Alafia, qui est l'émission Vivre mieux, passera tous les lundis à 23h. Pendant 1 heure de temps, nous allons vous entretenir, nous allons vous donner des conseils spirituels pour pouvoir mieux vous porter, pour pouvoir affronter les péripéties de la vie. Cette même émission est diffusée les mercredis à 23h, mais en version française. La version fongbe, c'est les lundis à 21h sur Radio Océan FM 88.6 FM, sur Radio Bénin Alafia. Ça, c'est plusieurs fréquences selon l'endroit où vous êtes. Ça passe également sur Radio Carrefour les mardis à partir de 22h30 et en rediffusion les mercredis matins à partir de 9h10 en ce qui concerne l'émission Vivre mieux en fongbe. Mais si c'est en français, c'est mercredi à 23h, rediffusion samedi à 5h du matin. Dans ce mois d'août, qu'est-ce qu'il nous reste ? Vous devez savoir qu'il reste un seul jour mauvais. Le seul jour mauvais qui reste, c'est le 30. Donc, vous qui nous suivez, évitez le 30 pour commencer une activité. Évitez le 30 pour prendre des grandes décisions. Évitez le 30 pour intégrer nouvellement une maison. Évitez le 30 pour contracter un mariage, acheter une voiture, acheter un moto, prendre un crédit ou aller faire un prêt, aller prendre une tontine. Il faut éviter le 30 août. Néanmoins, ceux qui sont nés le 30 août, nous allons vous demander de faire un tour dans les boutiques Océan et de chercher à avoir l'eau de vie. Cette eau, vous l'utilisez le jour de votre anniversaire, ça vous permettra d'avoir la facilité et de pouvoir atteindre vos objectifs pendant un an. Donc, Toute personne qui me suit maintenant, vous devez savoir que l'eau de vie, c'est une eau favorable pour vous, c'est une eau que vous pouvez utiliser pour le jour de votre anniversaire. Donc le jour de son anniversaire, où que vous soyez, faites l'effort d'avoir l'eau de vie que vous allez utiliser. Mais surtout ceux qui sont nés un mauvais jour, pour l'eau de vie, c'est obligatoire pour vous. Sinon, vous constatez beaucoup de blocages dans votre vie et vous avez besoin de cette eau pour vous propulser, pour avoir des ouvertures, pour avoir les facilités financières. Nous tenons à informer nos amis qui sont en Côte d'Ivoire. Vous qui nous suivez en Côte d'Ivoire, sachez que nos produits, les produits de Rabitam, sont déjà en route pour revenir vers Abidjan. Le numéro de Abidjan, il suffit de nous écrire ou bien de nous appeler. Écrivez-nous au 94 46 15 75, sur le WhatsApp du 94 46 15 75. On va vous donner le numéro de notre représentante qui est en Côte d'Ivoire et désormais vous pourrez avoir nos produits à Abidjan. Nous allons remercier tous les participants. Les participants à quoi ? À Maxixwe. Maxixwe a eu lieu à Allada, précisément dans l'arrondissement de Togoudo, non loin du palais royal d'Allada, précisément dans le quartier Yehoumé. Le quartier Yehoumé ou le quartier Maxisramé, vous devez savoir que c'est là où est resté et est décédé notre ancêtre qu'on appelle Yehoumé. Et nous avons fêté ses 100 ans. En voulant fêter ses 100 ans, nous avons jumelé avec quoi ? Nous avons jumelé avec la fête de l'igname qu'on appelle Maxixwe. Et nous tenons à remercier tous ceux qui ont fait le déplacement, tous ceux qui ont soutenu l'initiative et nous vous demandons de suivre en quelques minutes le film de cette première édition de Maxixwe qui va déjà être préparée pour les années à venir. Suivez avec nous cette vidéo. C'était par une messe d'action de grâce célébrée sur la paroisse Sainte-Thérèse de l'Enfant Jésus d'Allada Togoudo que les activités entrant dans le cadre de la troisième journée du centenaire de Dame Okpodanxo Yehoumé ont démarré ce lundi 15 août 2022. L'événement qui nous réunit ce jour, lundi 15 août 2022, est la commémoration du centenaire du décès de Son Altesse Kpodanxo Koumanvo Yehoumé, premier Mɛwú des dynasties royales d'Allada, couplé avec la première édition de la fête identitaire annuelle Maxixwe dans cette ère géographique. Cet événement découle d'une histoire réelle qui s'apparente à une légende. Je suis entièrement dans la fête parce que ici, à Togo ou à Togoudo, c'est la fête de retrouvailles des fils et filles de Togo, particulièrement dans leur fondateur Yehoumé. Et nous venons de finir la célébration de la messe de retrouvailles. Aujourd'hui, nous célébrons un triple événement. Nous célébrons le centenaire du ministre Yehoumé, mon feu grand-père. Nous célébrons la fête de 15 août. Nous célébrons aussi une fête de retrouvailles des fils, des petits-fils de Yehoumé, une rencontre fraternelle. Nous faisons les 100 ans de décès de notre ancêtre. On l'appelle Daa Kpodanxo Koumanvo Yehoumé. Et ces 100 ans, nous sommes en train de célébrer ça aujourd'hui et profiter en même temps pour faire la première édition de la fête de l'igname qu'on appelle Maxixwe. Donc, vous devez savoir que c'est double événement parce que Yehoumé, il est de Maxi, raison pour laquelle nous avons mis la célébration sur la fête de Maxi qui est le 15 août. Petits-fils, arrière-petits-fils, amis, parents et alliés se sont fortement mobilisés pour immortaliser Dame Okpodanxo Yehoumé. Une statue érigée en son nom a été inaugurée ce lundi 15 août pour lui rendre hommage. Quand il y a un petit-fils qui aime sa tradition, son histoire, il fera tout pour rendre immortal ton nom. Et c'est ce qui s'est passé aujourd'hui avec Daa Mɛwú Rabitan. Au nom de toute la collectivité royale d'Adjaouto, Au nom de la collectivité Yéhonmɛ, nous leur disons félicitations. Mes impressions sont bonnes. Vous savez, c'est des choses que la culture européenne nous a effacées de la tête et nous laissons nos valeurs pour célébrer les valeurs des autres. Mais aujourd'hui, je crois que les données ont commencé par changer et aujourd'hui, nous nous reconnaissons dans notre identité. Et célébrer Yéhonmɛ à travers une statue, je crois que c'est chose normale et ça exprime l'attachement que nous avons à nos cultures, à nos familles, à nos parents. Aujourd'hui, c'est une grande joie pour nous, étant descendants de la lignée Kodanho. Il y a eu une statue qui a été érigée au nom de cette grande personnalité qui a travaillé longtemps à la cour royale d'Allada Togoudo. Donc ça a été une grande joie pour nous de nous réunir, tous les fils et filles de cette lignée, de nous retrouver et de commémorer cet événement. C'est une très grande joie pour nous et nous sommes en fête. Ná dó gbe nú mɛwújí ɔ́, tɔ vǐ hɛn asá ɖ'axi wɛ. É bló mɛɖé mɛɖé ko gbɔn fínɛ́. Ɖɛ ɖé xo yɛ ɖɛ ɖé xo yɛ ɖɛ ɔ́ ka jɛ. Ná dó gbe nú Aládaxɔ́sú Bɔɖegbe Jǐglá ɖɔ akpakpa ná xo, bɔ ɖiɖe mɛ élɔ́ é ɖe tɔn ɖo è dá Yéhonmɛ sín hwenu élɔ́. É jɛ n'i, má jɛ nú kákó gogbó, vǐ ná fɔ́n, asi ná fɔ́n, bɔ hǐnnyá e ɖo hɛ̌n nú mɛ e ɖo ná hɛn bɔ yɛ ɔ́, yɛ ɖó alɔ bǐ, bɔ nǔkíko ná tíin. Vǐ e sɔ́ axi ɔ́, é yi axi ɔ́, é ná hɛn nyɔ̌ ná wé. È ɖɔ bí lě ɔ́ ba kan lé, vǐ jɛ ajo rán. Nú xwé ɖɔ ma sɛkpɔ́ ɖě ɔ́ ǎ ɔ́, ɖě nɔ sixú wlí zo bó nɔ jɛ ɖě ɔ́ jí ǎ. Mǐ ná ɖo nǔ ɖo sinzɛn ɖokpó ɔ́ kpó bó ná má sin nú ká ǎ. Ɖó égbé din mɛ lɛ́ɛ ná ɖɔ nǔtɛ́ kan mì ɖo Maxi sín hwɛndo mɛ, nǔtɛ́ kan we ɖo Ayizɔ́ sín hwɛndo mɛ, nǔtɛ́ kan we ɖo Ayizɔ́ sín hwɛndo mɛ, bǐ nǔ ɖokpó mɛ bǐ xwíí. Nǔ wa ɔ́, nú ma ná blɛ́ mi ǎ ɔ́, mǐ ná dó gbe nú mɛsɛn lɛ́ɛ, bó ná vɔ́ dó gbe nú jɛxɔ́sú Kɔɖegbe ɔ́, mǐ ná dó gbe tɔn n'i. Bó ná dó gbe nú Dámɛwú, mǐ ná dó gbe tɔn n'i. Bɔ gbe ɖaxó bǐ ɔ́, nǎ dó nú togán mǐtɔn sín jɛxá Patrice Talon. Nǔ lě hun ɔ́, é sukpɔ́ bɔ mǐ nɔ yá wǔ bló, yě nɔ yá wǔ bló to, mǐ nɔ yá wǔ bló ǎ. Surtout hwɛndo mɛ nú wa ɔ́, mǐ nɔ bló nǔ glɔ́. Mǐ nɔ bló nǔ glɔ́ ɖó nǔtɛ́ wú? Togán togán wá yi lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě nɔ ba, yě kɔn nɔ ba ba ɖo nǔ glɔ́, yě nɔ ba mǐ ná zé jɛ agbangba jí lě ǎ. Bɔ yě nɔ ba nǔ e hwɛndo mɛ mǐtɔn mǐ ná zé jɛ agbangba jí lě ǎ. Bɔ égbé din ɔ́, hwɛndo mɛ nú wa ɖo agun kplé wɛ lě din ɔ́, é wɛ zɔ́n nyɛ zé gǔ lɔ tɔn n'i. Nǔ ɖě sɔ́ kpo ɖěbǔ ǎ, nǔ bǐ jɛ acɔ́. Mi se a? Dámɛwú ɔ́, vǐ jiji wɛ, dǎgbéví jiji wɛ, bɔ kpógɛ kpókpókpó mɔ̌ cóbɔ élɔ́ lɛ́ɛ se kpo jí. É ka sixú jɛ nǔ ɖaxó lěhunkɔtɔn wa gbé bónú è mɛ tɔ́ tɔn hán tɛn tɔn mɛ gbeɖé ǎ. Vǐ e nyɔ́ nǔ xá mɛxó ɔ́, é wɛ. Mɛ mɔ afí lěhunkɔtɔn sixú wa ǎ. Un ka ɖɔ dandan mɛ ɔ́ ɖó ná wá dandan ma nɔ nǔ wa sín tɛnmɛ. É hun xomɛ nú mì din hwesí, má mɔ ǎ ɔ́. Bagide sɛ́ wɛn dó mì bɔ un nɔ yi nɔ kpɔ́ xá ɛ ɖo Savalu. É ka wá fí din é ɔ́, ma sɔ́ xwe fí ɖé nɛ́. Fí jɛ́n mi ná nɔ mɔ mì ɖe. Xwe xwe wú tɛgbɛ, mi se a? Nǔ e è nɔ ɖu é ɖo xwe hwenu ɔ́ bǐ xwíí jɛ́n un ka mɔ bɔ é ɖo ɖuɖu wɛ fí din sín. Ɖɛ ɖokpó un ɖó bó ná xo n'i wɛ ɖɔ ná ní byɔ́ jidɔ n'i. Bó ná byɔ́ vǐ kpó asi kpó ɖo fí bǐ bó ná ɖɔ jidɔ ní káká nú yě. Fɛ́nú alɔkpa alɔkpa bǐ ná tɔ́n nú yě. Kú ná nɔ là, asu ná nɔ là nú yě. È ká sɔ́ káká ná ká tɔn è sɔ́ gɔ́ gɔ̌n gɔ̌ tɛnmɛ nú yě, bɔ nukɔn ná tín nú vǐ kpó asi kpó fí bǐ. Ayant pour origine Maxi, les descendants de Dameou Kpodanho Yéhonmɛ ont profité de cette fête traditionnelle saisonnière célébrée à la mi-août de chaque année au Bénin pour convier amis et sympathisants à cette réjouissance qui constitue une reconnaissance à leur illustre grand-père pour son assistance et sa protection. Nous faisons les 100 ans de décès de notre ancêtre. On l'appelle Da Kpodanho Koumambo Yéhonmɛ. Et nous profitons pour remercier toutes les têtes couronnées qui ont fait le déplacement. Nous remercions Sa Majesté Kodegbe Lamafan Djigla. Nous remercions le roi Dako qui a fait le déplacement. Nous remercions toutes les têtes couronnées et les autorités qui sont venues pour soutenir, sans oublier la population d'Allada et environ qui sont venus pour la fête de Madikwe. Désormais, ici, c'est une place publique qu'on a appelée la place Yéhoumé. Vous venez ici, vous avez cette grande statue de Yéhoumé qui est quand même un ancêtre très important pour notre vie. À cette occasion, des sacrifices, des prières aux différentes divinités, mais aussi des activités culturelles ont été organisées. Merci beaucoup. Donc, vous aurez constaté que la fête a été belle. Pour une première édition, nous avons sous-estimé le monde, nous avons sous-estimé ceux qui viendront et nous avons pris juste 1000 chaises. Mais je tiens à vous dire, ceux qui étaient encore debout et cherchaient de la place, prenaient toutes les dispositions pour se satisfaire, étaient encore près de 1000 personnes. Donc c'est pour vous dire qu'il avait près de 2000 personnes qui ont fait le déplacement dans le quartier Togoudo à Allada. Donc désormais, chers amis, vous qui êtes maquis et vous n'avez pas la possibilité de vous déplacer jusqu'à Savalou, nous vous demandons de faire escale juste à Allada Togoudo pour que la fête soit belle, pour que vous puissiez fêter avec nous. Donc nous vous remercions infiniment. Merci pour cette confiance que vous nous avez faite. Merci d'avoir pris cette initiative en cœur et de l'avoir bénie. Nous profitons pour remercier le roi Podegbe qui nous a laissé toute sa bénédiction pour que la fête soit belle. Nous remercions également le roi Dako de Bohicon, le roi Dako qui a fait son déplacement pour soutenir également l'initiative. Nous remercions toutes les têtes couronnées, nous remercions tous les fils et filles de la collectivité Kpodanxo. Merci à vous. Pour tout renseignement, appelez-nous au 94 46 15 75 ou au 96 44 90 89. Je vous remercie. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó lě hwenu bó kúdó mɛ kpínkpɔ́n. Mi dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mi jí. Mi ná mɔ ɖɔ jí yɛ e wá yi din ɔ́, mǐ xlɛ́ ɖiɖe tɔ́gbó mǐtɔn, tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn Yěhúmɛ sín ɖiɖe wɛ mǐ xlɛ́, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ bló ɖo Alada Togoudo. Bó ka ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ma kpé bó wá lɛ́ɛ ǎ, mi tunwun xwe ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, agǔté ɔ́, é ɖe ɖo Togoudo ɖo 15 août. Nǔ mɔ̌kɔtɔn xwemɛ xwemɛ ɔ́, mǐ ná jɛ bǐbló jí. Nukɔntɔn mǐ bló ɔ́ nɛ́, ɖě ka ná gbɔn nɛ́, mi nyí kpínkpɔ́ntɔ́ nɛ́, bɔ mǐ ná dó gbe nú Mawu gbɛɖótɔ́, mǐ ná dó gbe nú mɛsɛn lɛ́ɛ, bó ná dó gbe nú ajǎwútɔ́, bó ka ná lɛ́ vɔ́ dó gbe nú mɛ e sín ɖiɖe mǐ sɔ́ ɖó te ɔ́, Yěhúmɛ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ dó gbe n'i, ɖó acɛ tɔn mǐ mɔ ɖɔ jí é kɔn ɖó mǐ jí bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí linsin linsin. Nǔ lɛ́ɛ bǐ ka nyí linsin linsin ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, azǎn ɖokpó géé wɛ kpo bó nyí azǎn nylakan. É wɛ nyí azǎn 30gɔ́ ɔ́. Azǎn 30gɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din, hwɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ bɔ é nyí ɖɔ gbe nɛ́ gbe e ji we ɔ́, sin ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ eau de vie ɔ́, sin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hɛn caki 5 bó yi boutique Océan mɛ bó xɔ sin mɔ̌kɔtɔn bó ná nyí zǐnzántɔ́. Má ma wǔvɛ́ ná nɔ sukpɔ́ gbɛzán towe mɛ hwebǐnu, bɔ a nǎ ɖo azě mɔ wɛ, a nǎ ɖo bǔ mɔ wɛ, a nǎ ɖo nǔ lě bló wɛ. Éeǒ, é nyí dandan wɛ ǎ. Jigbezán mɛtɔn ɖésú ɔ́, ní azǎn ma nyɔ́ ǎ, é nɔ zɔ́n bɔ wǔvɛ́ nɔ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. Hǔn hwɛ mɛ e ji ɖo 30 ɔ́, bó nyí 30 août ví ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí acíte towe lɛ́ɛ din ɔ́, a nǎ yi xɔ nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ eau de vie ɔ́, bɔ 30 août ɔ́, a nǎ zán nǔ mɔ̌kɔtɔn gbe nɛ́ gbe. É ná wa ɖagbe nú we bɔ awǎjijɛ ná byɔ́ gbɛzán towe mɛ, bɔ nukɔn yi ná tín nú we nú xwe ɖokpó, ɖó xwemɛ xwemɛ è nɔ zán nǔ mɔ̌kɔtɔn. Hwɛ mɛ ɖé bɔ a ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ, hwɛ mɛ ɖé bɔ nǔɖé ɖo kpíkpácá we wɛ ɔ́, eau de vie ɔ́, jour d'anniversaire towe ɔ́ zán. Gbe gbe nyí jigbezán towe ɔ́ zán. Mǐ ɖɔ din ɖɔ jí ɖó é nyí dandan mɛ ɖě è ji azǎn nylakan gbe lɛ́ɛ wɛ ǎ. Mɛ bǐ wɛ hɛn ná zán nǔ mɔ̌kɔtɔn. Amɔ̌ mɛ e ji azǎn nylakan gbe lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ nɔ byɔ́ yědɛɛ ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è má dó vɛ̌ ná ó, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ zán hwebǐ hwenu. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó dimanche e nyí 21, dimanche e gbe ɖě mi ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɔ́, mǐ bló wǔlílɛ́ sín nǔɖé, bó ná bó bló teɖuɖu, ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí te fɔ́tɔn ján wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖu. Mǐ ka ɖó ná ɖu ɔ́, é byɔ́ ɖɔ jí ɖó nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ná dó nǔ hwɛ̌. Nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ná xwlé teví énɛ́ ɔ́, cóbɔ mǐdɛɛ ɖésú mǐ ná nyí zǐnzántɔ́. Hǔn é wɛ zɔ́n bɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖo Temple des Grandes Victoires, mɛ gěgé wá kpó fá yětɔn lɛ́ɛ kpó, mɛ gěgé wá kpó fálɛ́gba yětɔn ɖě è blǒ ɖó caisse mɛ ɔ́ kpó, mɛ gěgé wá kpó tɔxɔ́sú è blǒ ɖó caisse mɛ ɔ́ kpó, mɛ gěgé wá kpó dan yětɔn ɖě è li ɖó caisse mɛ yi ɔ́ kpó, bɔ è dó acɛ jí, bó ná yě teví, bɔ yě ɖu teví. Ɖó hwenu e nǔmɛsɛn e ɖo cícɔ́ we ɔ́ jɛ teví ɖu jí ɔ́, teví yɔ̌yɔ́ ɖu jí ɔ́, azě sɔ́ si kpé wútu towe ǎ. Hǔn mi ná tunwun ɖɔ jí mi mɛ e ko wá fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ɖó mǐmá ɖ'é mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e ka nyí azě wɛ a, nǔ e nyí bǒ wɛ ɔ́, ɖě kún sɔ́ ya dó tagba nú mi ó, káká nú xwe ɖokpó lě. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mǐ ná hun xwé ɖé, bɔ xwé énɛ́ ɔ́ ná nyí internat hǒví lɛ́ɛ tɔn. Internat hǒví lɛ́ɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ jí ɖó fí e è nǎ sɔ́ hǒví lɛ́ɛ dó bɔ è nǎ nɔ bó ná dɔ́, bó ná nɔ ɖu nǔ, bó ná wa nǔ bǐ xwí ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mǐ ɖɔ jí mǐ ná sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ mi mɛ ɖé bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn e intéressé mi ɔ́, mi ylɔ́ mǐ ɖo 96 44 90 89 jí, 94 46 15 75, bɔ mǐ lé mǐ ná tó xá mi gbɔn bɔ hǒví mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ wá mi gɔ́n, bɔ mǐ ná wlí bo nyi yě, bɔ hweɖěbǔnu e sɔgbe nú mi ɔ́, mi ná yí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ tlɔ́n jí mǐ ná xo kan mɔ̌kɔtɔn xá mi. Ɖó mɛ gěgé nɔ tíin bó nɔ se, bó nɔ yi bló, bɔ fí e è ka ná sɔ́ ɖó ɔ́, é nɔ lɛ́ gló yě. Un sɔ́ yi xwé gbe din ɔ́, nɛ̌ un ka ná ɖɔ? Un bló le din ɔ́, nɛ̌ un ka ná ɖɔ? Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó vivo ní ɖe nú mi, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó internat hǒví lɛ́ɛ tɔn ɔ́, malín malín mɛ din ɔ́, mi ná mɔ ɖo Temple des Grandes Victoires ɖo Xɛvie, TGV, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ poudre azě ma kpé go ɔ́, é nyɔ́ bɔ è nǎ zán. Ɖó sun e mɛ mǐ ɖe din, avivɔsun ɔ́ mɛ ɔ́, kú ajiji ɔ́ sukpɔ́. Mi ɖo sise wɛ ɔ́, mi ná ko se ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn tíin. Kú ajiji ɔ́ sukpɔ́. Kú ajiji ka ɖo kpɔ́ su wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ teví yɔ̌yɔ́ ɖo tíntɔ́n wɛ tlóló ɔ́, azětɔ́ lɛ́ɛ súnɔ ɖɔ mi ná ɖu teví. È ka ya teví ɖu gbé ɔ́, mǐ mɛ e nyí gbɛtɔ́ mǐtɔn nɔ lɛ́ɛ jɛ́n è nɔ sɔ́ húzú teví ná, bó nɔ gbo ta ná ɖo dɔ̌n, bó nɔ sɛ́n teví énɛ́ bó nɔ sɔ́ ɖó ado jí, bó nɔ wa nǔ e jló yě lɛ́ɛ ná. É ma ná nyí mɔ̌ nú we ǎ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ná ba jǒnɔ we ǎ. Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí poudre azě ma kpé go, caki 5 gé wɛ è xɔ nyí. Caki 5 énɛ́ ɔ́, vǐ kpó asi kpó, mɛ bǐ xwí, mɛ e mɛ vɛ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, vɛ̌ ná mɛ e vɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ ná bǐ, bɔ è nǎ ɖiɖɔ kpɛɖé kpɛɖé. É ka ya ɖiɖi ɔ́ gbé ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó poudre è bɛ́ ɖiɖi ɔ́ ɖo temps élɔ́ mɛ ɔ́, è nɔ jó dó anu káká xwe azǎn 7. A bɛ́ lundi ɔ́, mardi a nǎ zán, mercredi a nǎ zán, káká nú azǎn 7. Hǔn a ka zán nǔ mɔ̌kɔtɔn ján wɛ, bó respecter bó bló ján wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖó è nǎ jɛ ayǐ ɖó nukɔn towe kpowun wɛ, ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ ná lě mǐ ná bló gbɔn, bɔ toxo mǐtɔn nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, é sín kan wɛ mǐ nɔ xo. É wɛ zɔ́n mǐ nɔ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi zán le, mi zán le, mi zán le. Ɖó hwenu e akú ajiji wá ɖo títí wɛ ɔ́, é nɔ nyí nǔbláwǔ nú mǐ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ma sɔ́ ná nyí mɔ̌ ǎ. É wɛ zɔ́n poudre azě ma kpé go ɔ́, mǐ ɖó tɔn bɔ é ɖo caki 5 jí. Poudre énɛ́ ɔ́, é jɛ nu towe ján wɛ, bɔ a nyí zǐnzántɔ́ ján wɛ ɔ́, azětɔ́ si sɔ́ si ɖó alɔ towe ǎ. Azětɔ́ sɔ́ si yi wa nǔɖé nú we ǎ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ jí mǐ ná sɔ́ ɖó tómɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí produit mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ mǐ sa ɖo Dasa, é wɛ nyí Sakpata sín ylɔ̌ sín aɖǐ ɔ́, médaille Sakpata tɔn, pièce sacrée Sakpata tɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, bǐ xwí ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ, ɖó mǐ hɛn gěgé yi hwenɛ́nu ɔ́, é lɛ́ kpo bɔ mǐ lɛ́ kɔ wá. Mɛ gěgé ka biba wɛ, é wɛ zɔ́n mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ, bɔ a yi boutique Océan lɛ́ɛ mɛ din ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ nyí xixɔtɔ́. Sakpata ylɔ̌ Sakpata, éyɛ́ ɖo caki 5, pièce sacrée Sakpata tɔn ɔ́, é ɖo caki 5, có ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí médaille Sakpata tɔn ɔ́, éyɛ́ sú ɖo caki 5. Mǐ ka nɔ ɖe aɖǐ ɖé tɔn bɔ è nɔ ylɔ́ Jakpata bɔ é ɖo boutique Océan lɛ́ɛ mɛ. Aɖǐ mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, caki 5 wɛ é ɖe. Hǔn mi yi boutique Océan lɛ́ɛ mɛ ɖěbǔ ɔ́, mi ná xɔ nǔ e nyí nǔ bɔ mi ma kpé bó wá nyí xixɔtɔ́ ǎ. Mi ná xɔ bó ná nyí zǐnzán, bɔ ɖagbe ná tíin ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ dó gbe nú mi, bó ɖɔ fífá sɛ́gbólísa tɔn ɔ́ ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. Mi já ylɔ́ mǐ ɔ́, 96 44 90 89, 94 46 15 75. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. La truelle de Dieu. Je rends gloire pour ce que je suis. Je remercie l'univers pour les innombrables bénédictions, la santé, la vie, la respiration. Je lui suis reconnaissant parce qu'il est disposé à m'élever, à faire de moi une personne à succès. Sachez, sachez, sachez. Sɛ́gbólísa. Sachez. Sɛ́gbólísa. La truelle de Dieu.